Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Mlendo wanga mprogramu uyi madzulo ano ndi nduna yathu yazofalitsa nkhani Moses Kalonga Shawa Kunkuyu amenenso ndi mneneri wa boma likulamula panoli la Malawi Congress. Ndikulandireni inu olemekezeka nduna madzulo ano matilemekeza kwambiri. Etokoza. Nkofunikira kuti inu yo tidzilankhula nanu. Okay. Chifukwa boma nchinthu chachikulu. Ndipo pamene tikufuna kulankhula ndi boma ndi inu amene timamva maganizo. Ndilo tamabwera pano every week. Okay. Olona mabwera pano ngasi nkhani za boma nzambiri. Yes, that's very true. Yeah, koma choyamba ndinene kuti tin masankho pa 16 September. 5 years limene boma lanu lakhala la Malawi Congress Party. Muka unika kumbuyo. Mukuona kuti mwatumikira banja Malawi. Are you a happy government? Kuti tatumikira bwino Malawi? Zumu kwambiri ndiambe kunena kuyankha fuso malizira. Are you a happy government? That I will say yes. You are? We are, yes. Kuti mwatumikira bwino Malawi? We are a happy government. Yeah. Tutatumikira Malawi. Mene otumikira aliyense okudzika ndi nkhani za Malawi. Yeah. Amene akutumikirira. Aliyense mandichi. No. Pano zo sesaligai. Okay. Pano zo sesaligai. Mukweleza mutu. Pano zo sesaligai. Ti aba lelolo. Yes. Tingoyankhana chilungamo. Ndiyezo makhala ngati kuti kukometsera nkhani sizigwira. Koma tsono olomene ndayankhira. Ndayankhira ine Straightforward question. Olomene ndayankhira. Straightforward question. Mwatumikira bwino mukuona kuti mwatumikira bwino Malawi, yes or no? Ndayankha kuti Yeah, mayankha za a happy government. And I see for someone else and yes. Are you a happy government? Yes. Then we know yes. And you can't go to the no wonder. Mafaroza and no wonder for Jan Mondo. Okay. Pele was then young for Rosa. Yeah, in part B. Okay. Kuti kodi mwatumikira bwino Malawi. Malawi amene kutonena panopa koza kunena kuti boma la MCP. So panotaona. Lati tumikira bwino. Kutumikira ndi kutumikiridwa oyangana makhalosiyana. Iwe otumikira ndatumikira bwino. Otumikiridwa na makhani nthawi mapeja ambiri okupangana analyze nkona zoti ayi pakuti mwaponya. Mwatumikira bwanja Malawi. Tatumikira bwino. Mufuna ndime choncho. Yeah. Mpajani maforoza. Maforoza kuja. Tumikira meta tumikira dziko la Malawi. Yes. Ndimene wina aliyense amene ali ndi chilira tumikire wanu. Nkukhudzika ndi zochita zofuna zanthu. Akhoza tumikira mena tumikira Lazarus Chakwera. Malawi ngokondwa kunjaku ndi boma la Malawi Congress Party. Tsono funso limenero. Yeah. Silofunsa nkwene. Malawi ngokondwa kunjaku. Yeah. Anda Malawi. Malawi ndi nokondwa osatine. Koma inu mwakondwera ndimene mwatumikirira Malawi takondwera. Mwachita chani chimene chimuona kuti mwakondwera? Can you list 5 things zimene mwachita zimene mukhoza kunena kuti tatumikira bwino Malawi? Mukanena zinthu 5 zikhala zochepa. Chifukwa choyambirira. Yeah. Dziko la Malawi anthu anasankha Dr. Lazarus Chakwera kukhala president chifukwa chani. Adatopa ndi chani ndi Peter Mutharika. Ndekuti Malawi ngati anatopa ndi mchitidwe omatonza wanthu kapena mchitidwe omanyoza wanthu osawalemekeza ufulu wawo. Lero Malawi nakhala ndi ufulu wawo chinthu choyamba chimenecho. Chachiwiri, kuti dziko la Malawi linali ndi masomphenya anji ofuna kupita kutsogolo pofuna kuthana ndi mavuto amene Malawi akhala nawo. Dziko lidakhala makhala munjala zaka zambirimbiri. Dziko likhala kuma ndi mavuto akatangale zaka zambirimbiri. Dziko li infrastructure development yakhala yakufa zaka zambirimbiri. Zonsezo kuti zithe zimakhala ma foundations awonongeka. Ma foundations amene anongeka ofuna kukonza kuti ku Malawi khani athu ambiri timayang'ana kutopezera chuma chathu. Ngati mavuteka ndi njala dziko lathu lino ulimi. Kuti ulimi timoyang'ana mwa mtundu wanji. Taukonza bwanji ulimi kuyambira mbuyo mosema. Tinali dziko lomatulutsa zakudya kupita kunja kumakagulitsa. Zinatheka bwanji kuti tiyambe kumapempha. Ndi chinafunika tibwerere kumbuyo mpacha pabwera ATM ija imene ndi agriculture. Kodi kuti mupange produce zochuluka mutani anthu akhale ndi zipangizo za ulimi.
ngati pali ndondomeko yopeka zipangizo za ulimi za ulere panazotsika mtengo pakhalenso ndondomeko zina zakuti aliyense amene amalima alime zochuluka zimene zikhoza kukwanitsa kuti aliyense azikhala nchakudya kaya mpogula kapenanso mpopanga ukha chakudyacho mamega farm amene unenachi anafunika pakhalenso ndondomeko zoti zipangizo zipezeka lero toyankhula pano ndikuti anthu olandira zipangizo analandira mavuto sanalephere komanso analandira kuti kumalawi anthu 600 paboma 300 pamodzi anthu analembera 8 padera 8 padera inuyo muli ndi ndanda ndo anadwa anthu angati 8 padera no inuyo muli ndi list yakuti zimene anandu na agriculture zijanzabodza ananda anthu mwakuti muli nayo 8 padera lakuti kuti mese timakhala mmudzimu yayi inu mmudzi timakhala mmudzimu mmudzi mwanu malawi alisa makhala mmudzi mwanu oho inuyo kumudzi wanu alisa makhala kumeneko so mufuna unena kuti ARB yachaka ino yaenda bwino ndanena kuti zipangizo zinaperekedwa khale kuti panali mavuto nafotokoza yo nini okay kusenza kuti I acknowledge panali mavuto kuti sizinayende sizinayende ndenkhani ina okay kuti nazoti timayenda koma galimoto yopena inakajompha sindoti sinayenda okay timayenda tinaenda pang'ono sindoti sitimayenda yayenda koma pena panali mavuto anthu ena analandira zipangizo khale mali chiweniweniyo mbewu zitakula kale kumene kusikuyenda kwa zinthu okay kutero anthu na agriculture amayenda kuti tikufuna tionetsetse chaka chino tiyambe mwamsanga kuti tisafike iso zoti mafika malichi anasalandire zipangizo koma zipangizozo zinagawidwa koma kuti ena pena ali pano asunga fereza kuti mwina atsire kumadimba zimene cholinga choyambirira sichinali chimene chocho kuchoka anthu analandira zipangizo zotsika amene zangongole choyera kubunge chalanife munaziona pena ino munapezekana munachita ulemu mwambo umenewo munapezeka kuonerera nawo dziko lonse lino nife yakuongoza wanthu zipangizo zimene zicha ambiri alima minda imene sanakayilima ndi fertilizer uja olandira wa mmodzimmodzi ndondomeko za mega farm ma mega farm angapo ayambapo kugwira ntchito zinthu zonse zithandiza kuti chakudya dziko muno chipezeke chochuluka ndiye kuti ngati mumavutika ndi njala transformation ya mbali ya zaulimi kuti chakudya chipezeka imayambira pamene papa nkhani ya mining maiko amatukuka chifukwa cha migodi ifeyo kunoku pa minerals tili nawo kuti chimavuta ndi chani chakhala chikuvuta ndi chani mbuyo mosema tinakhalapo ndikayerekera mining kayerekera kukhalapo mpaka nakutha na Malawi asadapindule if you go there today mukaone mene anthu akhale ukalonga mbayo kayerekera komati kuti ali mgodi uwo muno bwino ndalama zambirimbiri what was happening mdziko muno anthu amabwera natenga miyala yathu ulendo nayo kunja akuti akayeza akayeza miyala ija osabweranso kunoko nkumatulutsa ngati masamples mwantu mmene what was lacking ina tikhale ndi ma regulations abwinobwino ndondomeko zabwino zokuti miyala ikoti dzikayezedwa motani lero toyankhula pano miyala palibe kutumiza kunja kuno kwa president anakhazikitsa tikhale nayo laboratory yathu yomayezera zinthu zimene zicha tikayeza kunoko tikhalenso ndi kampani yathu ya mining imene kampani imeneyo idzipanga za mining mogwiza ndi makampani onse amene angabwere akuti zimenezo pano zikuchitika mu dziko muno ma mining agreements amene asayinidwa mdziko muno ndeti ndi mining and minerals regulatory authority yakhazikitsidwa ili mdziko muno kusonyeza kuti miyala yathu yonse amene za migodi zathu zonse tsopano ziyamba kupindulira Malawi awo ndi ma foundations anzili zimene Mulungu anatipatsa zikhoza matipatsira ifeyo chuma muno mu dziko lathu tikagwiritsa ntchito zimene zizi tifanana ndi mayiko amene mmaliloza dziko ilo limatukuka ifo cha mafuta dziko ilo limatukuka ifo cha mining dziko ilo limatukuka ifo cha ulimi ifenso tikhala ndi chathu petinga maloza ngati dziko la Malawi ku Malawi ulimi ngopindulitsa ku Malawi mining ngopindulitsa tini nkhani za ICT mwachitsanzo mayiko akutukuka panopo kumakwera GDP yaweja osati ifanya zinthu zimene zikhulupirira poyamba koma ifanya nkhani za makompyuta zomwezi ku Malawi kuno padakali pano kwakhalanso dziko lina limene access to ndondomeko zoyendetsera amene zipangizo thandizo zikhala anthu ochita zinthu mwa digital zayamba kuchulukira tsopano kuchulukira kumene kuja atuluka ma innovators ambiri a president anakhazikitsa ndondomeko ya mu innovation kuti maluso amene angamaphuke mdziko muno a ICT azitukulidwa kupatsidwa ndalama tikugwira zimene zilibungwe la makro zikuchitika luso lija lupita patsogolo one of my entrepreneurs a ICT mu Africa muno akulu ali mdziko lino la Malawi timakatsekulira chinyumba kulilongwe kusiba miezi yapitayi chomanga mwana wa ku Malawi kuno amene zake ndi za ICTs koma mayiko ambiri akupindula kudzera pene kunoko ku Malawi kuno kusonyeza titango kuti tipange leverage mu mauje na amene wawo ma sectors amene wawo dziko likhoza kupita patsogolo ndiye mukafuza zimene tachita kukhazikitsa ma foundations ngati awawa
zimatukula anthu kuwapatsa ntchito zimakupatsa mpata kuti ndalama za muchuma chanu zija mukhoza kuzitulutsa zina munalonjeza kuti in 5 years yes mumanga Mzuzu airport simutchula cha Mzuzu airport chokha chimene tinalonjeza koma sichinachitika yeah mukhoza kutchulanso zina zingapo ani munkaicha kuti Otonchero airport ndipo dzinalo sililafe okay dzinalo likhalapobe chinthu china chilichonse mukachilonjeza chimakhalanso ndi zina zimene chitadalire kuti chitheke ngati kumanga airport simukangomanga kuti mwatangadzidina mukamanga airport mwene wakhala ndi ndalama zimakhala ndi masources yake source ina njoti muzipange nokha mdziko source ina mupemphe kwa ena mungapange nawo partner kumanga airport kuja ikhozokhala yanu yomanga nokha kapena ikhozokhala sinu momanga mogwirizana ndi ena kuti inu ngati boma ndi ena so private mpangire limodzi kapena ena angopanga donate ndalama zoti mumangire airport masources onsewo ngati palibe kapena ngati ndalama zimene membe zilochoka kumadera amenewo sizinabwere fori zapita kaimbali zina zoti project yosimungapange ndi maforoza mapa limanadula moja kuti mukakhazikitsa ma foundations amene ajawo mumakhala ndalama zanu zimene mukutolera mukupeza zokera mbali zina mukhozika tsono zikamange misewu faimona misewu kulakwa kuti you are struggling to tell our viewers zimene boma lanu lapa because is ICT muone nazo sizaboma awayizire phiri ndi ndalama zawo no tamverani nyumba imene muonena kuti ya ICT simunene ya wise phiri no sinachole munthu sindiwanopanga malo koma ndiyile ndiwidziwa nkhaniyo ile nkhani ndiwidziwa nakamba za Muni Innovation Fund Muni Innovation Fund ija ndiye munthu siyadziko okay kodi dziko linoti kamani nazo limukhale capacity yabwino yoti anthu adzipanga za internet zakhale ndi capacity ya internet yochokera m'mayiko mwina si initiative ya boma tikhale ndi diplomatic data corridors zobweretsa kuno internet kumachipa kuno si initiative ya boma mmene ankabwera achakwera kumalawi kuno internet nayo dulitsitsa mu Africa muno lero njochipitsitsa mu Africa muno chifukwa njochipitsitsa pano mu Africa muno kani phone yanu mupange Google mu region muno mukochipitsitsa data mu Africa muno this region ndi kumalawi kuno kuchokera kukhala yo dulitsitsa koleko mukamayimba phone mukamakhala pa internet muzoti mungakhalire ku dziko lina simene mukhalire pa internet kumalawi kuno njochipa kuno data imene bound mugisa chito it's cheaper here than anywhere else. What about misewu mmakamba za kulilongwe kuti mamanga misewu koma M1 kumapita mpaka ukafika ku Mzuzu kuchitipa it's in very bad shape. Very true. Nditi ziti kuchitika njani ndi misonkho ya Malawi ngati munapitako pa M1 ko pompano funso loti kuchitika ndi chani mukhoza kaliyankhira pasini pompo chifukwa chake njando nena izi M1 adabangidwa liti nseuja watha zaka zopitirira 40 zaka zimenezo nzambiri kuti nsewu lifespan yake ikhoza kuliyatha misewu yathu yambiri idamangidwa nthawi ya Dr. Hastings Muzubanda ndi misewu imakhala lifespan nsewu wina uli wonse umakhala ndi nthawi nsewu ukayendedwa udzatha nthawi ndi nsewu inso umakhala ndi nthawiyo motengera chiwerengero cha magalimoto amene zoyendapo zochuluka bwanji nthawi imamangidwa nsewu M1 makamaka kuntunda kuja kumadalira kuti kudzingobwera magalimoto ang'onoang'ono chifukwa zolemera sizimadutsapo tinali ndi njanji ndi zolemera ngati mafuta zimadutsa pa njanji paja sizimadutsa mu nsewu koma kuwirikiza kwa zolemera kudutsa pa nsewu paja papangitsa kuti nsewu ja lifespan yakeja ibwerenso itenso mwamsanga ndi mukati zinthu zaonongeka mmayang'ana kuti mukonze so in 5 years mwapanga chani just M1 road nsewu umene watha mudzaka 40 dzo utakhala zaka 40 ndi wayamba kuguluka simunganene zoti mumanga mu chaka chimodzi kapena zaka ziwiri koma nkhani ndi yakuti kuti nsewu kumangidwa then go back to M1 today mupe zoti nsewu inde ndi malo ena amene sudakonzedwe koma nsewu uja kumangidwa choti tiyamikire nchokuti mungati nsewu umangidwa ndipo kumangidwadi nsewu simungamangire umangidwa kuti M1? You mean you haven't been on the M1? No, but ndaona a few activities Bakasungu. What do you mean a few activities? A few activities. Msewu wa M1. Yes. Tenti nene zona. Ndima kilometers angata. Ndima kilometers angata. No, msewu uja. Ndima kilometers angata. No, ineyo sina tengi kilometers angata. So sindikakupatseni pano kwambona ndipatsa mpato ndifunse wa Ministry of Transport kuti pofika lero pamene mwamanga M1 mpati ziwende kuti mutandiuza kuti nditenge because ndimendona kuti ndaona a few activities cha mkasungu you can't call them a few activities chifukwa chakuti nsewu chonepereka kuma contractors osiyana kuti sakhale contractor mmodzi ndi contractor aliyense alimpoyambira mpokamalizira mukaona ngati mapanga apa nkukhala pali gap for kwina kunkwawina
kwina konso akupanga ndi wina nengati wina wayambira kuno mapita uko wina wayambira uko mabwera kuno simukayambikira simupeza gapo pakati pake akupanga ndi macontractors angapo osiyana. Anthu savutika njala chaka chino? Njala ija yakhale kutivutitsa kwa zaka zambiri mboni ndi inuyo kuti dziko la Malawi lakhala kuvutika ndi njala nthawi yayitali andi silimavutika ndi njala chifukwa anthu osadalimbikire limavutika ndi njala chifukwa chakuti timakhudzidwa ndi nyengo zosiyanasiyana zoononga zakudya zathu. Chakudya mumasunga mukakhala nacho koma ngati chosunga chatha chifukwa china simunakolole ndoti mmakhala ovutika chifukwa mmakolola nkumangodya nde kuno konso tinakumana nalo vuto limene ma district 23 out of 28 anakhudzika ndi ng'amba zimenezi ndoti chakudya chathu sitinapanga chokwanira ngati tudalira kuti panopo anthu akolola chakudya chochuluka bwanji komanso china chochokera kumeko akunjawo tichisunga motani nkuchigawa motani kuti anthu asavutike ndi njala. Mmene tagawira chimanga mmene chokera ku maiko ena ngati ku Tanzania imene tinagula chija chinanso dakali nacho tuyankhula pano ndi mmene anthu akukolola chimanga munda mukaona maderera chimanga anthu akukolola bwino ena akumadzilowetsa ndale kupangira kampeni chimangacho in what way sikuli ma primaries ba yes ndiye ma delegates ena akumatenga chimangacho kumakapatsa ma delegates komanso ukamakamba kwa anthu akumanena kuti autsogolola ndilanga Malawi Congress Party. Ineyo nakaonelerapo mwambo ugawa chimanga ku Kamuzu Stadium kumene kuja amene analemba anthu aja anali makansala ngati mumzinda wa Blantyre malinga ndo ndimekuza kuma konsolo kuja ndimaona anthu akulandira ena aoneka kuti ndovutikadi ena aoneka kuti ngosavutikira kumene Blantyre eno mwachitsanzo ilibe kansala wa Malawi Congress Party enda kansala wa Malawi Congress Party mmodzi koma makansala amalembawo ndazibani zina mostly at DPP ndeti ndizoti amene aja mapanga zimene zifuna ali ma primary koma mulibe mamemba lanu Malawi Congress Party konsolo Blantyre muno alimo akuti mumakondera fotokoza kuti amene amabwera okalemba mayina aja makansala palibe kansala wa Malawi Congress Party akumachita hijack itu anyamata Malawi Congress Party amachita motani basi inokuti basi tisile ndi matumba 500 awa apite kuchipani kutenga kwa ndani komini kuchumkali motomo gamura akati akupita banyi gamura wala ngajima zimene unayo kuti zikuchitika zimene zozo inu munazijambula anduna zikuchitika zimene zozo kuti matumba awa ikanipadera ngachipani cha Malawi Congress ngati zinachitika mundakati siku lakuti akuti ku Blantyre City Council anatengedwa matumba anatenga ndauje anampeza wako zidatha mchipirikiti tsuli nazidatha mchipirikiti khadi zake zinazo kazokhazo zipirikiti zijatu zomachitika kwina kuli konse ngati anthu olembedwa aja ali ochepera ndipo afuna alandira ndambiri zomachitika zimenezo zachitikapo madera ine mukumbukira kuti anagwidwa apo anthu makansala a DPP kumachingapo anagwidwa apo ali mchimanga track yonse zimene zisimunaziona mukamba zakuti anthu andichuluka ofuna kulandira nkupanga chipwirikiti aliyense akafuna kulandira chinthu chaulere ngati achuluka cholandira chili chochepa makhala mkangano ndithu zimachitika. So you want to assure amalawi amene akutionera pano kuti boma lanu lili mchimanga chokwanira? Chimanga sichidzakhala chokwanira at any given time ngati simunakolole zokwanira komanso simunagule zokwanira koma kufuna kuyesetsa ndi estimates amene alipo amene anthu akati kuolole chaka chino komanso ndi chiunikiro cha njala amene ngakhalire chimanga chopitirira kumabwera mdziko muno chifukwa tinaona ma estimates okuti anthu akhoza kukolola motere kuti tikhale ndi supply yokwanira kuti anthu asavutike tigulenso chimanga chotere ndi tane chimene idawunikiridwa ifuna kugulayo tane chimene sinabwere yonse idakabwera mdziko muno. Adimak yasiyana bwanji panopa ndi Adimak yambuyo? Zina mwina zimene nkhale zakusiyana kwa Adimak yapano ndi yambuyo zikhoza kukhala za zonanga ziyankhe ndi ankati operational issues za kwa Adimak. Koma iniyo ngati kubomako you are happy ndi mmene Adimak kuchitira? Poyambirira Adimak jana ndi madetsa nkhawa chifukwa chakuti capacity yawo yakugula mbewu mofulumira ndi kusunga mbewuyo inakhanga ndi masempana ndi kalendala ndi financial year ya dziko mmene Adimak akafuna adzipita kumudzi wakugula chimanga amakhala kuti ndalama kulibe pano mmene ili ndi financial year ikuwapatsa kuthekera kuti akumanizana ndi ndalama zimene apatsidwa zoti akhoza kukagula ndi positioning ya Adimak pa kalendala pa financial year kulumikizana kumene nkothandiza Adimak ikhoza kugula chimanga chinja mwausanga. Other issues are operational za kwa Adimak koma the fact that Adimak ija yabwerera ndipo ikhoza kukhala ndi ndalama mu nthawi yake nikagula nisunga komanso nkumakagulitsa kwa anthu mu nthawi yake nchinthu yothandiza. Chimodzi imene chili nkhawa imene abwerapo kwambiri ndi chakuti chifukwa chakuti Adimak ija yayamba kupatsidwanso zipangizo ndi ziyagulitsa ngati mpunga chimanga kumachuluka katangale machuluka kuli chimanga chipita lero
mawa mwezi mungacha kulibe chaenda bwanji chimanga ayi mavenda agula chimanga chichi ndekafufu anala kupitilira mogwira ntchito nda polisi nkutithandizira komanso ndi mafumu kumadera kuti ndimangondwe zithe kumazima chitikadi kwambiri and where you see kuti anthu akukhala ndi mpata omagulitsa zinthu zimenezi nchifukwa zimabwera ADMAC ikhale kulandira chimanga kwambiri nchifukwa ikatangalenso amakhala kuchita kwambiri because they've been having the supplies koma ndi nkhawa imodzi sauda zipani zolamula zimajera kumweko how kumene kupita ndalama zambiri kumene zimaja motani zipanezo mwina munthu uzendi nanga venda kapita kumudzi mfano kuze limeji umaendera chimanga chichi chapita chimanga kuchokera ku dispatch point chapita ku ADMAC ya kumudzi then pamudzi paja alandira chimanga matumba 300 mawa ayambe kugulitsa ndepanzere paja pali anthu ena yake 50 akudzaima kumagula 20 kgs anthu ochokera mudzi momwe akagula 20 kgs akupita kuseri nkumbaka kutumika mmatumba akayika matumba moja venda akubwera nkuagula chimanga chichi nkunyamuka nacho mapita nacho chipani cholamula chalowa patipo no there are so many billions zimene ku parliament akumayika ku ADMAC mukhoza kuziloza kuti ifeyo ngati boma tayika ndalama mwakuti zachita mwakuti that's my question kuti the abuse is not kumusi no, if the money the abuse is kuntunda ngati ndalama zitapite ku ADMAC yeah ndi ndalama zijankhaudi zili zapangidwa account for kuti zagula chimanga kutiko chimanga chokwanira bwanji ADMAC is a public institution imene imapangidwa audit ndipo Malawi aliyense ali ndi ufulu ozindikira madziwitso limene chikuchitika mu institution iliyonse imene ndi yake ya public ADMAC is one of those institutions imene pakutha pachaka ayenera kupereka ndondomeko ya mmene agwiritse ntchito ndalama zawo cluster ya committee ya agriculture ku parliament kuti imakhaso ndi mpata umene isanapereke ndalama zopitanso ku ADMAC ali ndi mpata owunikiranso zina munazigwiritsa ntchito mwa mtundu wanji that activity inachitikanso pa budget iyi anawunikira ADMAC ndalama zipita kupatsani chaka chatha munagwiritsa ntchito mwa mtundu wanji pano tikupatsani ndalama izi kuti zigwira ntchito ndalama zonse mwa mtundu wanji so ADMAC is a public institution imene aliyense akhoza kuyisuzumira kuti adzoti kugwira bwanji ntchito zake mafuta andona akulephereka kukhazikika mdziko muno okay ukatutere mizere sabata ino ndi kuzombaku mizere munzuzumu muli ndi lasting solution ya nkhani ya mafuta lasting solution ngati boma nkhani ya mafuta iyi tikakhala kuti anthu akungoyang'ana from a consumer point of view timayang'ana kwambiri mukuti ena awo ndiolephera koma nkhani ya mafuta mmene ili mmene yakhalira kunoko boma lina lilonse linakatha kuvutika nayo panafunika ma solution amene akukhazikitsidwa padakali pano kuti kagulidwe ka mafuta kakhale kokhazikika ende kugula kwa mafuta nkulinga muli ndi forex palibenso chinthu chino palibe njira ina mukhale ndi ndalama zakunja mudzagula mafuta momasuka mpaka kalekale dziko la Malawi limapanga ndalama zakunja limapanga zochuluka bwanji ende timasowekera ndalama zingati kuti tigule mafuta olowina wakati yankhula mwa mtundu wanji olomonyoza mwa mtundu wanji koma ifeyo ngati dziko how much forex are we generating ngati tilibe forex ifeyo ngati mafuta amagulitsidwa mu forex sitikagula mafuta how do we generate forex tipite kunsika kuja ndi zinthu zimene ifeyo ngati dziko tikagulitsa tipeza ndalama zakunja zimene tigula mafuta vuto la mafuta ali lankilankira mboma lanuli kunkilankira mwachitika boma la DPP tisilidakhale ndi mavuto ngati and these are facts no that's a wrong fact it's a fact inoyo boma la DPP ali monena liti ili lapita mutali lapita ndimazinena zimene zikhawi zonse ndakamba za forex forex yo kumalawi kuno kuti tipezeke nayo yokwanira malinga ndi chiwerengero cha magalimoto kapena kusowekera kwa mafuta pamene mukhala nako inafunika forex yambiri panopo poyamba kuti ikakhala nayo zimakwanirana ndi chiwerengero cha magalimoto mdziko muno nthawi kalekale lomboyo musavomera kuti osakhala nthawi yake yapita layo kunali mavuta yapita layo mavuto analipo koma mukadzavindikira chinthu ndi ukachali musamasekerere uli foti napanga ukachali ndi bola anthu amalanda chinthu cha ukachalicho chili ngati utenga chinthu chakuba nkudzapatsa mwana wanu ineyo ena yake dzulo kwathu awamanga anandibera mablanketi mablanketi omwe oti timalandira kwina nkumagawiranso anthu anaba olemba not for sale koma ntakaona ndabusa kwafusa bwanji ati naba kuti nkagawira anthu kumpingo ndira abusa mnaba mablanketi magawira anthu kumpingo chimodzimodzi ifeyo ngati dziko
kupanga ukambelembere nkupezera mafuta mdziko muno tisasekerere kuti you want to tell us kuti ADPP adali ndi ukambelembere pankhani ya mafuta adali nawo ukambelembere pankhani ya mafuta ukambelembere wake ngotere takanakale ndalama zimene magulira mafuta nzakunja ndalama ngati tilibe mafuta aja sitikula kukatenga ndalama kwina nkuzibweretsa nkudzazika mdziko muno kumagulira mafuta koma ndalama zili za ukambelembere kwazembetsera amalawi modzi ndalama imene agula mafuta amalawi akuagula mafuta wapamtengo odula ifo ndalama zitatenga mwakatangale kwina tatenga ngati ngongole yapinyolo kwina wake ndikuti simukhonza sinu sakuti mugula mafuta odula koti tikhoza kugula kochipa mukudziwa koma kuti tikugula mafuta odula in fact apano akuti adakafikira kaya kutanga kaya kutali kwambiri ayi kufikira kutanga kuja sinkhani yokuti tasankha kuti akafikire kumene koko kumapoti kuja nthawi zonse kumakhala ndi ndondomeko zamene mungafikitsire katundu pangafike litiro katundu chakuti afike mudzatengere ku port ya Dar es Salaam kapena kumapoti a Beira ndi kwina kumakhala kuti anakupatsani nthawi imene katundu yakhoza kufikira ngati kuli kuti muli panzere kuti katundu akafika mochero mufuna katundu yomofulumira mumayang'ana kwina kumene akhoza kutsikira zili ngati kumalo kuja kwadzaza mufuna mukatsitsire truck yanu kumapali nzere simungajampe kuti mukafikire utsogolo ndoti chimwe mudapange chidule mungupita kukatsitsira pena ndimene zimachitikira ku Dar es Salaam port yadzaza malo sangatipatse malo amene alipo ndi port ya Tanga potengera nthawi imene ife tikufuna mafuta ndinavumera mafuta akuzitsikira ku port ya Tanga koma situ nthawi zoti port ya Tanga is our permanent port imene ifuna pakatengera katundu ayi so ino simugula chifati kumva kuti kochipa otakhoza kugulitsa mafuta ochipa alipo koma mugula dala ko dolako kuti mupezeka pamwamba koma ndisayankhule kwambiri za mitengoyo chifukwa amene alipo amene makagulawo amapanga zimenezo alipo koma ndipo malanuli koma ndifuna kunena kuti oyankhulira boma ndini ndifuna kunena kuti oyankhulira boma ndini mafuta mukadzaona ndondomeko za mafuta kwina kulikonse mafuta aja mulukambelembere dziko lonse including Latuli mafuta ochokerapo mafuta fetereza mulukambelembere amati makatelo mulukambelembere umene inuyo dziko lanu lino mukhoza inuyo kumakangana nkumalimbana kumalozana dzala kambelembere uja ali pepe na pake amene adzozoti amalawi wandayika m'manja mwanga kuti adzinena zokuti ogulitsa bwino fetereza ndine ogulitsa bwino mafuta ndine ndondomeke kuti mudzakapezeke mukugula kwa amene amapanga ayo fetereza sichibwana mukapezeke mukugula kwa amene amapanga ayo mafuta ku refinery sichibwana ndipo ndondomeko zake zoti mukagulire kwa ameneyo ngati muli ndi capacity yochepa mmafuna muli demand yochepa ya mafuta mmagula mafuta anlese dzigubu 20 mwini wake opanga mafuta akuti ifeyo kuno munthu adzigubu 20 sitimayankhula naye timayankhula ndi munthu amafuna dzigubu 100 mutani ino adzigubu 20 mukumanene ena 20 dzikwane 100 mukayamba kuyankhula ndi mwini wake wa mafuta. That is the situation that we are in if you ngati dziko. Koma president Chakwera nthawi imene ankafuna kuti tavotere adanena kunena kuti akudziwa kugula zinthu zimenezi. Fetereza mafuta. Pakati chifati tikudziwa kugula. Kugula ndunama kapena kugula kumene ndunama kapena ndikufotokozera iya muyankhe fosori ndunama kapena sindunama mafuta tsopano mugwirizana nane kuti ndunama ndikuuza pamene musaka iya muvomera zokuti kokagula tukudziwa. Yes. Okay, chabwe. Let's proceed. Kodi kokagula kuja ngakhala apita muthalika nkakudziwa koma samapitako. Okay. Achakwera makudziwa ndipo aluza dziko la Malawi mafuta ali koma sapitako mafuta koma sapitako ndikuuze mafuta apita muthalika amakudziwa koma samapitako achakwera akudziwa akupitako ndikufotokozera iya muyankhe kaye ndiye muzifotokozera kuti kuyankha kundufu imene ya apitala mwanena kuti sankapitako achakwera akupitako. Yes, akupitako kuti fotokozera kuja. Okay, fotokozera achakwera akupitako motere mafuta aja makhala ndi baino yake makampani amakhala m'maiko timakhala zoyendetsedwa ndi maiko ngati inuyo dziko la Malawi mukambirana ndi dobadoba simukambirana ndayini yake achakwera nakamba za government to government tendekambirana ifeyo dziko ndi dziko fori kumene ndikudziwa kumachokera mafuta nkudziko koma kuti sizidayambe koma chikuti process idata koma mudabwera pano pa TV zithunzi phaliwali kumanena kuti mugula
G2G. Ndo ndimene je kugula mafuta G2G. Kuti muyambe So you want to tell us kuti simunayambe G2G? Yeah, mafuta anapezeka pakati paja. That 51 million liters. Inaliso ndo ndimeko ina iyo mafanana ndi government to government. Koma yofanana koma si G2G. Imene ife tikufuna ine ndiyo fikira kwa ine yake amaya kugafu aja. Amene amagulitsa mafuta. Koma sinayambe. And yeah, tsono ndo ndimeko ya mafuta. Simunganezo kuti muli ndi awo amene akupatsani padakali. Ndiye osamabwera pa TV mwanena kuti tukugula G2G, government to government. No. Chifasi inayambe. Kusayamba atu kugula mafuta imakhala process. Ndemo kale simunayambe, unathu simunayambe ni process yomwe. Koma G2G osidambe kumwaya. Mafuta simungangopita ndikapo mmanja, udzagula mafuta pano ngati mmene mungapite pa filling station. Okay. Mafuta muli ndi contract, it's running. Ena akakupangani supply. Kuti amanya mozelelekani lero, akuchecha ndalama zambiri. Koma kuti somwe kugula kwina akuuzani timafuna ndo ndimeko yote G2G amene mwakhala muulengeza. Tikumwa sitikumwa. G2G metunena ya kugafu. Yeah. Sidayambe. Osida like that's fine. Yes. Bye. Timineka ipe mwenye pasko. Tijile break. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kalonga Shawa kunkuyu amene ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma ili la Malawi Congress. Ndine Brian Banda tijila break pang'ono akutipatsira program ya madzulo ano. Ndi Aren Popen, Steam Votenga wao tikabwerera ku continue my conversation tonight ndi the Honorable Moses Kunkuyu. Program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information, komanso Chief Government Spokesperson mboma ili. Boma la America la dandaula kuti kukuchitika za chinyengo kwambiri kunkhani ya mavisa. Ndipo kudandaula kwawo kuli patatu ngati kusali panayi. Akuti ma diplomats akazembe athu akapita ku America, contract yawo ikatha sakumabwera. Kaya ndi mission team sakumabwera akangolowa basa kuti amachita sika asylum. Ndiye akuti zatopetsa. Number 2, akuti manoti verbal amene mmalemba kuti tufuna tipite ndi anthu kaya ndikunga kaya kuli nsonkhano ku Washington pakumakhala ena amene akumayika anthu kuti angokadutsa nawo pa airport akalowe mu America. Andi zimene zakuti zakhazi kuchitika. Kodi inu mukuyizidziwa nkhani izi kuboma? Ndalandirapo mafunso kuchokera maka kwa olemba nkhani ndo olutsa nkhani nkhani zimenezo. And tinawapempha kunduna ona za ubale wa dziko limeko ena kuti akhonza kuyankhula napo mmene amayankhulirana iwo ndi maiko ena. Ndipo tikukhulupirira kuti zimenezo akuyankhulana. Koma nkhani zimene mwazitchula zokuti anthu amata akapita kena kunkumakafuna kukhazikika pa zifukwa zina mukuti nthawi yawo ikatha. Ndinazimvaponso. Munazimva? Ndinazimva. Koma sitingaziyankhulire chifukwa chakuti amapita ngati okagwira ntchito ya boma. Simanakazembe. Apita ngati okagwira ntchito ya boma. Ntchito ikatha ya boma ija nde iwo ngati munthu akuganiza kuti ndinenezo kuti ndikupanga sika asylum. Chimenecho ndi chimene mwina amakachipanga ngati munthu. Koma pamalamulo mmene apatsidwira ndikuti ukapita ntchito yako yatha umene utembenuka nkumabwerera. Diplomat amene achimvetsetsa chimenecho amene ogwira ntchito yake matundu meneyo. Zakuti makalata pamalembedwe kuti anthu apite nawo kuunga ineyo ndamvapo kuti ndapangidwa pa approach. Okuchita na approach kutija anthu kutija anzanu mbuyomu ankatenga wanthu kulipilitsa ankatithandiza kulipilitsa. So ndifuna kunena zoti ndamvapo ineyo kwa anthu akundiuza zimenezo kuti anthu ankawathandiza kutero. Koma sinazimve panopo mboma ilili kuti zochitika mboma ilili ndiye kuti mwina zimenezo odandala saudandala to boma lakale adandala lanuli. Koma tsono boma ilili kuti anthu anapita ma diplomats kukhala moja leg of duty yawo ya 3 years ndena akwapangari ko 3 years abwera. Yeah, kuti amatokha mu 3 years nkupanga renew.
kumpatsa soda akhale Okay. so office iyo anthu amene atumizidwa ndi Dr. Lazarus Chakwera boma lawo no funso langa lakuti onse mwachita renew aku America no zimene angadziwe list imene ndaku foreign affairs komano sitinazimve kuti akuti akakamira fa pakati apo mukumbukira atalowa kumene Dr. Chakwera kunali anthu amene amakakamira ochokera nthawi ya DPP amakakamira okhalabe kumene kuti asabwere mukumbukira nkhani ya ambassadors inalipo makhala meva amano nthawi ya zimachitika zimezi ndipo ena nkutheka kuti ataona kuti safuna kubwera kuno adakhalirira kuti muzitsatire bwinobwino zimenezi simwapeza kuti madiplomats akenga nthawi ya Chakwera mwapeza anthu mwayamba kutsatira adapita ku America nthawi yakuti ndani mudabwerako kuti adapita nthawi yakuti ndani mudabwerako ndani ndomwe muli nawo mufunse mwapeza adakali kumweko koma sapo maileli tsono muri kumasula bwinobwino popeza nkhani yomwe imango ponyedwa kaya ndi pa programu koma kuti akhala kuti iwo aja mwina nthawi ina akhoza kutulutsa ndandanda mlinunira kuti akalumikizana ndakunduna za foreign affairs mwina akhoza kuwauza kuti ngati diplomat ABCD amene wawa adatsakamira kuti mwapeza mudzayamba zoti kuti kana anthu awa kuja kwada kumva kukoma ndi pa adatsatira mantundu menewo mpaka nthawi akuti pali kazembe wina adapalamula milandu kumeneko akuti ajeni kambalame akunena ma Americans iwo anachula dzina adapalamula milandu kumeneko boma la America lidauza kuti alipire 1 million $1 kaya nkhani za medi chani muzidziwa ndiye ndalama ziyasizidaperekedwe iwo aja atabwera kuno inu boma lidatumiza kaya ku Zimbabwe kenako pano ndi mmodzi wa seniors ku foreign affairs boma lanu lomweli ndi ako America aja kunena kuti munthu uyu tinaye nkhawa uyu ndi tidzilankhulana bwanji fali ku foreign affairs kumweko imene imuyidziwa imene sindidziwa koma muona kuti chilungamo chikuchitika tsono yoti sindiyidziwa sindingayankhe fodwa ku America wakuyankhulani ndi ndinene kuti sipachitika chilungamo koma you can confirm kuti amayi akambidwa awo ali ku foreign affairs I can only confirm after nditafunsa ku foreign affairs mulinda amayi akuti ndipo pali nkhani zakuti Anansi Tembo mprogramu yathu ya kulinji adavomera kuti ali ku foreign affairs that is the best person to confirm koma ine ndikuona kuti ngati boma mukuona kuti inu anapanga confirm muyichita hando bwino nkhani iyi anapanga confirm nduna ya foreign affairs imene akugwirira ntchito mu office mwawo ineyo ndinenenero boma zimene ndimayankhula ine ndimakatapa kwa anthu amene ngatiziza ku foreign affairs so ine akakupangira ndi confirm ndiye mufanire nayo mpiteso funso langa lakuti kudandaula kwa America aku mukumva kapena simukumva funso limene lili munakalionjezera mmene mmacheza ndaku foreign affairs adayikana nkhani amene kuti basisake tisaikambenso ngarana kana iwo ine ndimakatenga kwa iwo nkayamba ndafunsa kwa iwo kudza kuyanga ndeti tikufunse liti no nkhani ngati zimene zizi ine ndimakhopesa makhala ndi kukambirana kwawo adziko la America ali office imene amadzera pokamba chilichonse ndi dziko la Malawi ifenso dziko la Malawi tili office imene timadzera kufuna kukamba chonse ndi office ya dziko la America ndipo kudzera kudzayankhulana ndi zimene zopa media ngati panopo ndikukhulupirira kuti si chili mu spirit imene ukazembewu umalakalaka si chili mu spirit imene kuti ineyo sindingapite ku dziko lilonse ku South Africa kufika pa SABC ndabwera kunoko ndikufuna kudzakamba zokuti pakuti patere koma tipa America adala kuitsa sindikamba zimenezo muti chani ndikamba za zimene ife timakhulupirira zimene tidaphunzitsidwa amayi ako America adala kwabwera pa television nkudandaula anthu amakhala ndi ndime zambirimbiri zimene amachitira ena akhoza kusankha kutero nkudandaulira pa television ifenso tikhoza kusankha njira zake panga sino ndi amene mudayamba olemba pa pepala mu news akuli chani mudatulutsa press statement kuti ufuna atifotokozere zifukwa zimene anthu athu sakuapatsira mavisa akamafuna kupita ku misonkhano ku Washington tsono pepa lomwe mudalona in press statement linatsatiranso pepa lina limene amalemba kulemberana iwo ndi ofesi ina kusoza njira yobwezera uthenga umene ilipo nsochokera kwinawo koma chifukwa nkhawa imakhala ndi dziko lonse ukuona kufotokozera dziko kuti koko malo mwa inu ya Malawi nonse tafunsa kuti atifotokozere ubale wa Malawi ndi Tanzania uli bwanji paoneka ngati pakokeka ndi nkhani za trade muzikonza bwanji ubale wa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania ndi ubale wa nthawi yayitali ndipo ndi ubale wabwino kwambiri alipo amalawi amene akwatira ku Tanzania Tanzanians amene akwatira ku Malawi tapanga malonda kwa nthawi yayitali between the two countries
ku Tanzania kuja kuli malo amene timati Malawi Cargo Center, malo amene tamanga ife ngati dziko la Malawi amene timangira clear katundu atobwera kuno timakhala ngati ife ndi gawo la doko lija chomwe chifukwa chakuti gahirizira kuti patse malo ngati amene aja. It takes ubale kuti mupangirane zinthu ngati zimene zija. Tanzania kumadutsa katundu watu ambiri komanso Tanzania kumadutsa katundu ambiri opita Tanzania nkhalenso opita maiko ena khale opita kunyanja kuti zatithandiza kukhala ndi ubale olimba. Koma pene mukupanga malonda nthawi zonse pamakhala zinthu zina zimene zikhonza kukomera wina kusakomera wina, zina zimene nkhale malamulo amene akhonza kukomera wina kusakomera wina. Koma ki yezonsezo imakhala muzikambirana pafupi futi malamulo amatha kusintha kapenanso zimene mukugulitsana zimatha kusintha, mumatha yamba kugulitsa zina zimene wina samazifuna ndezi zinthu zimasintha pafupi zikasintha zikambirana dzozana nemezo ziti ngoti pano makhani ku Tanzania ayo. We are going to Tanzania ku Dodoma kumene tukapanga macheza amene timachita nthawi zonse timakambirana nthawi zonse pakhala nkhani imupita nawo ineyo ndinawo kuti mimene sinenene waboma yes ndopita nawo kuti mimene maminista zangapo ndona za malimidwe ndona za malonda ndona yona za ubale omaiko ena akuti taletsa kuti zinthu zina zisamabwere kuno za Tanzania nawonso adachita anaponyanso yawo ndi ayibwezana kuti ife yathu ife zathu zayi ife yathu idakali still active. A president ananena ku parliament poyankha funso lina la phungu wina kunena kuti mukuyendetsa bwanji nkhani za chuma kuti mulimi kapena Malawi adzikondwera. Da president ananena zoti popitiliza ndulimi zonse lofuna kuthandiza kuti Malawi adzikondwera ndi ulimi wake. Ndipe phanso anduna za finance komanso za trade kuti aike ma restrictions kapena ziletso pa zinthu zina zimene zili essential, ma essential imports, I mean ma non-essential imports zimene zili zoti za luxury, zinthu zimene zisamabwere dzikuma zimene likhonzo panga tokha mukhozo tenga zotokosera mano mukupanga nokha muselewetsa kwina madzi ambotolo muselewetsa kwina mukupanga konkuno zinthu zimene mmapanga kale ndipo zima luxury muletse kubweretsa mdziko zimenezo. Ndipo kaletsa paja amapanga zimene ndakunduna za trade ngati analetsa China chimene naona kuti koma kuletsa kwa ichichi ndife mmene machitira kwathu kuno mwina sitonoza tikomera mwachitsanzo anthu ambali yakumbeya kuti amalima nthawi zambiri nthawi zambiri amalima zija msika wawo amaona kuti ndi kumalayo kuno ifenso timazidya monyadira nkhale kuti zathunso timalakalaka titamapanga zochuluka koma ifo titatsekula msika uja ulipo udi kunoko anthu aja kupanga produce na amadalira kuno ifeyo kutseka kuja khozo khala ambiri nsoko apanga affect so akhozo dandaulanso ndekatanga dandaule ki yake na ndinakali makambirano la malonda nomatsekawo ife tuli padali amenewo so nkhani yake siyo ngoti basi kudzuka so ifeso tikuchinga chakuti ayi timadaliyana ngati mayiko koma nkhani kumakambirana nthochi zobwera sizobwera patali pa kodi zinthu zimene amaletsa zija nduna wa trade uja malamulo amamuloleza kuti akhozana zolo koma pa ichi tinakuletsanichi tikupatsani nthawi iyi mukhozo babweretsa ndipo takali pano situtengataika chimene mukhozo babweretsa nkhani ngati za garlic for example zimachokeranso kumene kuti koma papeza kuti wina amapanganso garlic ochuluka kuchokera konkuno zinthu zimene zakamaletsa zoti uyuyu atipanga supply ndipo zitheka ngati taletsa kachewere awo alimi awo atipanga supply zitheka koma ngati tiona kuti tinachiretsa koma nchofunika kuti chikufunika kuno sichikupezeka mokwanira amathaso chonse chiretso chotano zibabwera kaya mmene zikubwera inu limbikirani kulipa nthochi zikubwera sizobwera ndimanena kuti sindikudziwa ngati imeneyo ayipanga lift nthochi zikhozo mabwera koma zinaletsedwa zinapezeka nawo mugulu oletsedwa lero zinapereka dinkwiyo koma ndichokuti chikhonza kuyikidwa kuti popeza izizi mwina sitikupanga zokwanira padakali pano zikhonza kubabwera ndiye mukakambirana tension imeneyi itha kuti tension palibe sa kuti usungandire ayi tension palibe palibe tension ife tikumalawi kuno achakwera acha chimene mera akutituma ndi mawu amodzi kumbukirani Tanzania ni kwathu Tanzanians kumalawi kuno ndi kwawo timadya ku Tanzania amadya ku Malawi timadutsitsa zinthu mdziko mwawo amadutsitsa zinthu mdziko kwathu muno kumbukirani chimene chimukamapita ife tikamakabwera tibwere kumadzoti katundu akhoza kudutsa akhoza kutuluka katundu amene sitingamfune kapena amene sangamfune tikhalenso nkuthekera kulemekeza chimene yora izizi chifukwa sitingati chifukwa ifeyo timakonda kugulitsa chakuti nde chipita basi pamene inaka kuti ayi izizi kuno sitimazikonda tita olemekezeka nduna mdziko muno munagwa ndege
inanyamula vice president wa dziko ndi anthu ena. Yes. When you look back mmene zinakhalira nthawi imeneyi ndikufunsa funso limeneli chifukwa chonena kuti padalankhulidwa zambiri nthawi imeneyi ma press conferences ku MDF koma anthu amakulozani chala inuyo. Okay. Kuti akuti inuyo munanena kuti black box taipeza ndipo tikuisunga kenako black box chatikumva kuti sinapezeke ena amati ndege idalibe black box. Mudayankhula ati zimene choyambirira nene kuti zitachitika mu June zija ndi zinthu zoopsa kwambiri ngati dziko silidachirebe ku zinthu zimene zija ndipo lipemphero lathu kuti Mulungu adzatisamalire sadzachitikenso ndi zinthu zoopsa kwambiri kotero pamene pachitika chinthu choopsa pamakhalanso zinthu zoyankhula zambiri ndipo mukaphonya kamvetseredwe kanu mumatha kutenga chinthu chimene sichoona nkuchitenga ndi choona kotero kumva kumene ngati mudamva nawo choncho inuyo munamva mophonya koma wina aliyense amene atsatira makamba za ma press briefings kumalayo kuno tikati press briefing lerolo palibe press briefing imene idachitika imene simungakayimverenso lerolo. So masiku amene ali pangozi imeneja msonkhano watu lankhani wina uliwonse umene unachitika mukapita lero pa internet mukaupeza chifukwa sitingakausintheso kuti ayi zimveke mosiyana ndi mezina nenedwera ayi chifukwa kuti inu at times munabwera ndi kamera yanu munarikoda nokha munasunga nokha. Wa MPC anabwera ndi kamera yake anarikoda yekha anasunga yekha. Wa Zodiac kaya wa TVN wa Mibawa anasunga yekha zimene apanga rekodi izo. Kodi bwanji inu yosalitaniza dziko la Malawi at times kubwerera pa interviews chingavuta ninja mumatenga ma program akale kale ndi kuwapatsa Malawi akumbukire zinthu zakale masiku amene ajawo ma press briefing amene aja. Why can't you do Malawians a favor tatengani ma recording amene aja inuyo osatife mupange play chimodzi kuti zimene zidayankhulidwa nthawi yonse yangozi ndi izi mukapeze zimene padayankhulidwa chiwo chimenecho simukapeze. So ndegeyo idali ndi black box. I cannot be responding to that now. We have my reporter Madam Luke. Why should I be the one telling you that technical zandege lero muli ndi report manje? Are you sure? Pada mveka so nthawi imeneyo kuti ndege ida akafika ku Nzuzu. Koma report muli nena ino ndikunena kuti sida akafike. Anthu adziti chichitika njani? Koma tinenezoona anthu amene amapanga kafukufuku amenewo. Yeah. Mene apanga kafukufuku kuja anaitana anthu omanga afunsa mafunso. Yeah. Ndipo anapempha kuti wina aliyense akhoza kubwera amene ndi information yoti apereke. Ndi ukhulupirira kuti amene aja mafunso awawa anafunsa kwa anthu kapena mwina nawonso anafunsidwa. Mene amapereka report imeneja. The team is still in Malawi. Team meje mukhoza kuifunsa mafunso amenewa. Ife tufuna tikufunseni mafunso awo. No. Kodi zimene zinamveka zakuti. Mu press conference boma tidanena kuti ndege ina akafika ku Nzuzu. Report kunena kuti sida akafika. Amene amanena zimene zaboma ondani. Timu ina simukudziwa nanga sikuli ma institutions amene amayankhula. Okay. Yeah. Kaenda ine akandeke, kaenda apa bwalo la ndege, amene amafotokoza mmene iwo amone ya ndege ikuyendera. Okay. Amene wo kafukufuku ja adawatani adawafunsa mafunso. Okay. Sitingabwere panopo ine kumazayamba kuti ayi koma kuti ndimatindi fotokoze kuti ndege je naenda motere. No, we can't be doing. Pada amvekanso kunena kuti ndege ida kwera ku chinkhalango chachikulu kwambiri. Ndiye nzovuta kuti tiipeze mansanga. When you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche panalibe mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi yandegeje mene reported at Luke? Are you sure you would want us? No. Yeah. Are you sure you would want us to take a program, ikali program yogamba zandege imene reported at Luke? No, tisatero. Musatero? Tisapangira. So yankhalango simuyankha. Chokudza ndege china chili chonse. Okay. Ineyo ndimayankhulira boma. Chimene ndimayankhula ine. Yeah. Chimakhala chimene chachokera ku madera amene tafunsa. Tiuze niko izi tiyankhe kuti chani.
atipatsa ife tiyankha zimenezo. Okay. Tsono sindingabwere panene nkumati ayi koma ukhala ngati kuti mbali ya ukuyi kunali khupero hotel udali mtengo hotel. Did you mislead Malawians? How? Where? Nkhalango chachikulu. Who? I mean, how? As in, who did the misleading, if there is any misleading? Yeah, because zimene zimamveka zimamveka kutiko ma press conference andani ainuyo now go back, including Indian amene mbakambeno ka MDF go back to the press conference. Okay. I don't want Malawians atengi nkhani yokuti adziko nkhani imene sidachitiki. Malawi aliyense pano internet, as I say, njo chipa ku Malawi. Okay. Go back on your phone. Tatengani ma press conference. Kweni chimene ndinaibweretsera nkhani ndimafuna kuti ndifunse chifukwa anthu amakuloza inu yochala pa nkhani ya black box. Ndi I wanted kuti poti ndakupezani sindikada kulolani kuti mutuluke muno osayakamba imeneyi. Kuti kunena zimene zija kuti banja anthu atabwerera ndi chifukwa chimene ndingafotokozere wina bakuzona zoti aya yana fotokoza motel apa kunena motel kuti anthu atangobwerera pa ma press conferences amene ajawo akambe koma for the benefit of wina ena amene isangathe kutero komanso chifukwa choti mwakambira ndikuyankhira ndikuwuzeni chimene ndayankhula ndipo mukachipeza kunena kuti ndege iliyonse ikamagulidwa imakhala ndi ma standard features ake, zinthu zimene imakhala kuti ili nazo kale, ndipo makhala zinthu zina zimene mumatha kukayikitsa kuti zikhalemo. Mukamakasintha china chilichonsecho zimakhala ndi mapepala ake. Ndege imeneja inagulidwa ya nyuwani malinga na MDF, inagulidwa ya nyuwani. Pogula ili ya nyuwani ndiye kuti ma standard features amene amakhalamo mene momo alimo ma standard features yo. Koma funso because makhala kuti what is a black box a standard feature? Nenga tamakayikirira chinthu chinacho amakalemba buku lake lija ndezi zimenezo oyankhula ndayini akandege ya MDF. Ife zimenezi timafunso kuti anthu akuti kunjako akuti kuti ndege imakhala black box ndeti wayankhe kuti chani mwauze kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features yake ndipo zimakhala papepala apa mukamagula tidagula ya nyuwani. So imene idali ndi black box kapenayi funso ndilakuti is a black box a standard feature? No, ine ndikufunsa ni inuyo. No, tamverani apo ndipo mufuna somo ndipatse funso limene silikuyenera kukhala panopo ndibwereze zimene nani. Okay. Ndege ili otiuzatu ajamenera afusani kuti anthu akuti ndege ikagwa mmakayang'ana black box ndege kuti mu black box mwaipeza nkuyankha kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features, zinthu zimene ayipanga nazo ndipo zimalembedwa pepala. Mene akutenga galimoto iyi akuitenga yopanda TV nkatimo yopanda chakuti koma zinthu za standard ikhale ndi ine funso langa sindikufuna kupita kusepa. Funso langa lilonena kuti kodi ndege imene idali ndi black box yes or no? Zimenezo oyankha ndi a report ija. Okay. Because ndege ine sindimayendetsa ndege ine sindimapanga ndege. Okay. Koma ine ndimakafunsa zimene zinali pepenepa chifukwa zimene anthu akufunsa. Chabwino. Nkuti yankha kuti every uje aircraft imakhala standard features azilemba. Mukamafuna kuyikitsa chinthu china akalembanso pompaja. Now the question should be kodi yanuyi inalira nde mutafusana kusome sidapitilizenso simunapitilizenso makapanga kafukufuku tumazoita kafukufuku amene abwera ndi funso. Okay, fine, let's leave it there. The report explains all that. Masankho ama primaries akuchitika mchipani manu ena sakutha bwino kukwebana mupereka chitsanzo cha